Ring peringgih Ida sampun. Lantur menit peringgih, peringgih. Kebiang. Ini sampun. Mriki dumun, mriki dumun. Mriki dumun, usan niki, taler ngatur ring Kuara Gandih, ring upakara Raja Singa. Mangkin menang kelod, nggih. Sami menika ngelodang. Anika ring pawaregan wénten upakara Raja Singa, mangda puput dumun ka Biakala Prasita dumun, nggih. Nglantur punika ring pawaregan sami. Nah, niku wénten jineng, nglantur jineng. Ring balé-balé taler sami, nggih. Ring Surya siki, wénten Surya, mangkin, mangkin, mriki, mriki dumun. Nak kéto, mun patuh kén raga jani ngiring lantas. Men saja-saja. Déwa Ratu. Betaran beli, betaran cai sakéto. Né, kok lantas ngiring sira. Nararya keceng teka kori lantas kéto. Di ditu di jagat Badung. Ditu di jagat Badung, duk riin pecah kararis. Biuta di Badung yén kénkén mirip. Mun kénkén unduk kepidan sakéto. Nah, nak masa lalu, oh, sakéto Ratu Sangaraga idup yén kénkén mirip, ngiring semeton di Badung. Saja. Lantas makasami panjaké ngruruh ngungsi pang sing ja dadi ya. Nah, to né penting sakéto. Kadén di Mahabrata, Bang Haji. Mun kénkén di Mahabrata. Iya, kéné paling jelé to, iya ajak nyama, Bang Dawang. Waduh, cara kerawa jak penawa. Kénkén iya kerawa jak penawa. Apa sing benyah, bener sing. Konyang generasiné telah sing kéto. Las. Yan suba telah, makejang apa kalalih? Apa kal ada sing ada apa? Mawinan né, suwun kan Betara beli, Betara. Nah, cening-cening ajak makejang, selamat ngraga dija ya kal ngidang ngoyong. Dija aja mirib tanahé bakat jejeh kang cening ditu nyén Yasin, Yasin. Yasin guminé. Yasin guminé. Dosan inget ané pidan-pidan ané dani ya lantas ngidang ban kauripang ditu lan ada. Amun. Né saja. Mawinan ada lantas semeton. Majeng ke Balai Pura. Ring Tabanan ada di sing kéto. Sokon Bali makejang. Makejang. Iraga nak agedeg umum kéné. Nah, mawinan cang matakon ya. Kat mungkin manusa nu idup. Engkén to? Kat mungkin tuuh di manusa pang takon cang jak beli. Pang mungkin manusa idup. Tuuh manusa. Tuuh manusa. Di ada di gumi ini. Beh, pang mungkin ya? Ada pang telu. Beh. Yén cara beli cepok kan idup manusa. Oh, cepok kan idup. Oh. Bin mani beli sing idup. Sing idup. Oh, bin mani sing idup, idup. Artiné cepok kan mau mati, sing ada apa, bin. Yén jani lantas tuuh tang jani ada gedékén manusa idup ya nu pang telu. Pang telu. Besik? Mati ya pang telu. Mati ya pang telu. Mati ulian pegat angkih dia divonis oleh dokter sudah meninggal. Aing suba mati. Tuh mati. Mati cukup. Mati satu. Mati né kedua. Nomor dua. Ateh lantas. Mayat yané kadi sétera. Kadi sétera saja. Ngaben ya ngudiang. Mati ya suba uling paiketan désa, uling adat. Uling désa pakraman, uling adat, mau mati. Mati. Sing dadi bangké ngayin di kebanyakan. Sing dadi. Terus suba hubungané ajak désa. Né nomor telu. Ané nomor telu né lantas. Né paling saja. Engkén to? Asal ba sing ada nak nginget beli mirib di gumi suba mati beli. Artiné ba sing ada nginget to, nang suba mati ya. Suba mati makanya. Artiné ya nu ada nang nginget, artiné nu idup. Ya nu ada nang nginget. Bah, beli kuntau pidan dugas nu idup, ah. Nu beli idup. Nu idup to. Sing luung sebenarné to. Né ba mati apa né nu idup to? Yan ngidang satuuh raga ada di gumi, nu ada raga nginget. Raga idup. Nu raga idup. Mawinan idup suba. Waduh, cara jalan ini bypass pang cai nawang. Tadi baik. Jalan bypass Ida Bagus Mantra. Ida nak sampun séda, sakéwala idup. Jalan. Jalan, kayak napi mawinan Ida genah jalan Ida Bagus Mantra. Mawinan prestasi sing kéto. Mawinan ada jasa. Ada jasa. Nah, tuh suba. Mawinan terus inget. Terus inget raga. Kéto masih Ida Betara sing kéto. Jasan Ida bas gedé tekéning saperti sentana kaélingan Ida kantos mangkin. Wah, saja. Kasungsung, katurang saji. Né madan nak idup abadi, Pandawa. Artiné ada madan idup abadi. Muda sing ada idup abadi. Sing ja idup terus-terus, sing kéto beli nyak idup terus-terusan. Iya, idup terus-terus ban sing ya. Kanti lala lélé cang idup kéto. Sing ada nak ngerenguang, pang ngidang secukupnya idup. Hidup secukupnya. Mungkin menurut beli hidup secukupnya. Hidup secukupnya artiné raga ba ngelah né madan sandang pangan kelawaning papan ba. Papan, suba. Artiné kéngkén raga hidup di masyarakat, patut iraga éling di masyarakat ngajaga seni budaya cara jani. Oh, gitu. Mapan beli demen ngigel masih. Né anggo. Anggo ngayah. Anggo ngayah. Sida sekegong demen magamel to anggo ngayah. Nah. Nah, harus gitu. Gitu ada né madan juru sapuh. Kadén beli jelék, kadén beli jelék dan juru sapuh. Sing. Sing. Mapan ngelah masih tugas gitu. Nyampat. Nyampat. Nak konyang ngelah tugas. Nyo ngelah tugas di gumi sing gitu. Né mawinan jani idup pang ngelah raga guna sing gitu. Pih. Pang maguna raga idup. Pang sing raga idup ngentuk-ngentuk gumi. Pih. Sing gitu san. Nya asané gitu. Yang Om Thank you. Sambil gedor-gedoran Saka Surya, Saka Caru nggih. Mangkin semeton sami sayuagang sarana pamuspan. Pinaka cihna bakti, Ida Betara sampun prasida maningga mriki.